Mi yere wan fu den kel taki wan sani tu fu a conscious movement. Èn na dati e teki krakri yoro. Wi e frede fu opo go. Un sakasaka hebi. Daarom yu si mi no ben den sortu partij leki NPS. Un no abi stem gi den man. Den man feni taki na den kuli tyari den buskondresma kon ini a politiek. Mi yere dan a kel e taki Gadu ben de na NPS. Omdat Pengel no tyari a man go na Holland, dan Lashman toch tyari a man go na Holland. San mi taigi unu? Den man nanga den man dati na brada, den man mus du leki den nanga unu na brada. Ma Pengel ben firi kba a man. San na a sani fa un kon wisiwasi, un no e firi neks moro. Pengel ben firi kba taki no, a man disi a no fu a frequentie fu a oso. Dan a man no wani tyari a man. Yu si suma tyari a man. Dan den man disi now e taki dati na den tyari den man disi kon ini a politiek. Maar NPS e frede fu opo en go. Sanede? Den wani sma stem gi den. Yu si fa mi dati dya, mi e taki ala sani. Yu si fa mi dati dya, brada. No wan man no abi fu kari mi fu singi no wan presi. Mi no e wakti tapu den wisiwasi sani dati, a soso goman. Na den promoter, na soso goman abi a moni e orga den sani. Dus efu un reken, ai, a mi man di fa a no meki en. Na Buler e sorgu unu. Na den man e meki un e feni optreden. Un wisiwasi singiman unu. Na goman na den basi fu unu. Na den man dati na un promoter. Na den man dati e rule ala sani. San yu kan taki yu o plei hebi boi gi mi. Ai, a man no meki en nanga singi, yu kan wisiwasi singi sani. Mi no e denki a rotzooi dati moro. Dus omdat now wi e wiki, dan den reken den o suku ala sortu sani tok fu tyari kon ini a spel. Yu san taki a sani, opo yu bek taigi mi sortu stam na mi. Taki yu wani kon de wan nanga unu. San na a sani? Den man disi de na un baka. Dus te wi e, den man e puru den sani na un anu. Yu yere den man taki a sani fu Humphrey Rudy Keerveld. Sari gi un brada, mi no e fergiti a tori tu. San un reken taki mi no yere a tori? Yu no si? Mi taigi un taki no wan gado, no wan moro hei wan no de a loktu, dan wi e go doro. Sanede a man no meki den man kisi strafu san du a sani nanga a man? Fu di wan moro hei wan de, suma du a sani nanga a man te tapu a dei fu tide? Un no man sabi. Na den sakasaka sortu sani disi den man wani un mus du. Un mus libi sani gi Gado. Di den sma libi a sani gi Gado, den man go a strafu san kiri a brada fu unu. Radakishun na den sortu, ei, den man, ala den post pe un ben de, den man kiri un puru, den kuli teki a presi. Unu no e si taki na gezamenlijk den man team up tegen unu. A ingi. Yu no si, man no niti kon ini a kondre. Anga den man fu Pakistan no, of o di sortu kondre dati. Sa tyari meki kon. Haitian, a Haitian mag tan ini Sranan. Mi si tra man taki Saya mus gwe. Saya mag tan, Saya na fu a grondgebied. Den man san kmopo a dati sei na den man mus gwe. Den man reken den na fu a gron. Dan den wani kon prei leki wi anga den na wan reken taki. Yere, na dati mi e taigi unu. Te unu kon ini power, te a kriyoro un wiki gezamenlijk, dan un team up. Ala den man san e suku gowtu, na einde un kan sabi en. Yu no si, wan wandelmansgroep srefi wan ingi no ben man abi, fa den na a moni. Neks den no abi.